Góðan dag, ágættu áhorfendur og áheyrendur. Sýnir Egils rennastað þennan sundaginn sem aðra. Það mikið að gerast íslensku samfélagi til að ræða svona Nei, ég ætla fyrst að segja ykkur að sko, síðasta hluta þáttarins þá kemur til okkar Eðvar Hilmarsson kennari og ætlar að ræða Breiðholtið og fyrirsögnin sem Gunnar Smári skrifaði Breiðholtið brennur. Við sjáum hvað hérna Fyrirsögn sem Eðvar skrifaði Greina vísi. Það Eðvar sem að tala að Breiðholtið brennur. Já, Nei. Fluttu Breiðholtið þegar 14 ára. Já, en þú hefur samt Ég fór í Breiðholtið daginn. Þetta stórmerkilegt. Hérna labbaði á milli Afríku og Póllands og Tælands. Og svo var eitthvað svona hérna eitthvað sem var hérna sem sagt slátra með réttum hætti líka. Já. Þannig að mér finnst það ævintýralegt. Sérstaklega kominn í Afríkubúðina. Mér finnst þess að ég væri kominn aftur bara til Vestur Afríku. Já. Já. Þetta er mjög merkilegur borgarluti vegna þess hvað sko umbreytingarnar miklar. Já, ég skrifaði og sagði að ég skil ekki okkur hérna allir forsetaframbjóðendur að fara upp í Borgarnes og Strandir og svona fara upp í Breiðholt. Þar eru langmestu breytingarnar. Já. Ef þið ætla að fara eitthvað kynna ykkur hvernig hérna ástandið fyrir utan hérna 101. Já. Fara upp í Breiðholt. Já, það er þingmenninu og ráðaramættu varanga. En ég að trufla kynninguna þína? Það er alltaf leið, þú ert ábyrgu fyrir þessu þætti. En til að ræða Hulda Þórisdóttir sem prófessor í stjórnmálafræði Háskóla Íslands. Já. En aðalega menntuð í sálfræði. Já. Oddný Harðardóttir, þingmaður, og Ragnar Þór Ingólfsson, formaður VFR. Verið öll velkominn. Takk. Já, einn af varaforsetum alls í sambandsins. Já. Margir hattar. Já, margir hattar á eitt höfuð. En byrjum á forsetakostningum. Hérna, prófessor í stjórnmálafræðina. Hérna, þetta er metþáttaka. Er já. 13 og þau voru 4 í morgun sem var eitthvað að sem átti eftir að sem vantaði upp á skriftir og öll séðast verið búin að bjarga því. Já. En er þetta ekki bara visla fyrir okkur fólki í landinu? 13 frambjóðendur og nóg að velja. Já, sko, sinn lítur hverjum silfrið eða hvað það nú er. Líðræðis veisla eða líðræðis fyllur í. Já, kannski svona. Já, það sé um of. En hérna, ég held nú að þetta sé ekkert stórslys þó að þetta sé ekki stóra bylnu 10-13 frambjóðendur. Mm-hmm. Þó sannarlega sé ég einn þeirra sem tel að þessi tímabært að fjölga þessum undirskriftum sem þarf. Ég held að sé mjög æskilegt. Og ástæðan fyrir því ég held að þetta sé ekki kannski vandamáli eru þetta svo að eins og við erum bara búin að sjá að það svo rísa upp mjög fljótlega örfáir frambjóðandi sem raunverulega eiga eitthvað möguleika og sem munu á endanum fá lang mesta athygli og umræðu og sem að fólk er í raun og endanum að velja á milli. Skýrist kannski í vikunni sem er að byrja núna að hérna að ef að koma skoðanakannanir núna sem sín aftur þessi 4 langt fyrir ofan hinn er ekki það sem að þá beinjast auð okkar mjög að þeim? Jú, mjög líklega. Finnst ykkur það? Það eru 5 ykkur til fólk. Mér finnst alltof fljótt að segja eitthvað neina þetta sé eitthvað 2-turnatal eða 4-turnatal. Já, ég var nú... Ég myndi gefa þessu síðan, svo það já, ekki? Jú, það sem ég ætla að segja er að sko, við meðum ekki gleyma því hvað gerist árið 2016 þegar Halla Tómasdóttir kom hérna eins og kafbátur upp á yfirborðið og eiginlega tók á flug undir lokin og hún hafði mælst framan af með sko í lári einni tölu prósenta og fór svo upp í 10 og endanum fekk hún 27,9% atkvæða. Þannig að það gerðist mjög seint. Þannig að það var mikil hreyfing á fylginu undir lokin. Auðvitað getur það gerst núna, sannlega og við erum náttúrulega sá mikil tíðindi hvað þetta var það núna í veikunni. Þannig að jú, það er orðið, ég vil alls ekki fara að sjá, sko, að ég vona fjölmiðlar fari ekki alveg strax að bara alltaf að tala við þessa 4 og skilja henni eftir, það er ekki alveg orðið. Nei, sko, allan að þessi fjölum við fjölum við tala af alla, nema Katrín Jakobsdóttir sem er ekki þegið ennþá að koma. En ég átti nú aðalega við það svona, þegar fólki þarf að fara að ákveða sig og þá er kannski eitthvað sem er með 2-3% sem að er kannski svona mjólíklu til að verða fórseti. Já. En Halla Tómasdóttir, hún er ekkert að flug, er hún samt betri stað núna heldur en fyrir 8 á þessum tímapunkti? Já, já. Sko, ég held sannlega að þegar nær dregur, þá sé ég ekki eðlilegt að allir frambjóðandi sé að fá jafn mikið rými í fjölmiðlum. Það finnst mér heldur ekki líðræðisleg umræða eða umgjörð.
Þannig að það kemur að því, nákvæmlega hvenær við þurfum kannski aðeins að sjá hvernig hlutinni þróast, að, hérna, að þá er eðlilegt að við sjáum meira af þessum sem að eiga raunhafa möguleika þegar hann er draugur. Oddný, hvað segir, þú farið gegnum marga kosningar en þú er nú ekki þáttakandi í bið þáttakandi í þessum, en hvernig líst þér á þetta? Sko, mér líst bara ágætlega á þetta. Já. En mér er svolítið erfitt einhvern veginn að tala um þetta vegna þess að ég er búin að vinna í 15 ár með Katrínu Jakobsdóttur í 8 ár af þeim tíma mjög náið, bæði í stjórn og stjórnarandstöðu og ég veit alveg að hún er því góðu forseti. Sama má segja Baldur, þekki hann ágætlega og hérna við þekkjum öll Jóngnar, Hallarund, ég þekki hann ekki nefnum bara sem góðan orkumálastjóra. Og svo kaus ég Höllu Tómasdóttur síðast sko. Þannig að það sem mér finnst ég vil bara segja um þessar kosningar við þurfum ekki að hafa miklar áhyggjur að því við fáum góðan fórseta það er bara úr góðu fólki að velja þannig að við þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur Ragnar, hvað er þetta? Búin að ákvæða því? Nei, ég er ekki búin að ákvæða mig sko. Ég er algjörlega ósammála því að þurfa að fjölga undirskriftum eða þrengja rauninni frekar að því eða með nokkrum hætti að fólk bara venjulegt fólk geti bóða sér fram það vera svona svolítið sjarmi yfir þessu öllu saman að það getur eiginlega hver sem er bóða sér fram til forseta og þó svo undirskriftum verið fjölgað að þá geta samt örugglega allir bóða sér fram en við sjáum það bara að hvað 12 af öllum þessu fjölda sem að svona, já, ákvaða að gefa kost á sér að þó að þetta sé ekki nema 1500 undirskriftir að þá er þetta ekkert sko rosalega auðvelt sko verist vera margir sem að voru í basli með þetta alveg undir fjögur sem fengur svona auka frest núna í dag. Já, mér finnst algjör óþarfa að þrengja þessu og mér finnst þetta að vera bara já, mér finnst svona að vera ákveðin sjarmi yfir þessu en auðvitað verða auðvitað valda öflin sem að munu síðan í okkar samfélagi fjármagnir sem að munu síðan á endanum stýra því hver verður fórseti það vit allir. Nú mennur með auðlýsingum með já bara með bara maskínum og þetta er það er mjög líklegt að þeir sem að munu berjast þetta munu þurfa að eyða til þess 20 miljóna eins og hefur þekst í þessum kosningum og þú grípur það ekkit upp úr vasa alþýðu fólks sem er að styrki með einhverja krónur það er peninga í þetta til þess að vinna, virkilega vinna þannig að það verður fróðlegt að sjá bara hvar svona hvar endatabli verður í þessu það verður bara mjög fróðlegt en ég hef ekki trúið því að Katrín verði fórsniti, ég hef bara enga trúið því. En Smári, hérna sko 13 og 14 framjöður 8 flokkar á þingi þetta er einhver svona breyting það er hérna ekki bara ágætt jú, ég er jámeila múti er þetta kannski bara eðlileg þróun ég held að sko fjöldi flokk á þingi það tengist hérna fjölda þingmanna í kjördæmi sem var fjölgað hérna 99 kerfi sem var á undan að það var svona 5 flokka kerfi ólétt af 7 flokknum með því að þú fjölgar þingmönnum með þetta kannski leðilegt að setja þetta en fólk getur bara að skoða þetta í Hollandi er allandi eitt kjördæmi og þar held ég að séu sko 16 flokkar á þingi í Brasilíu eru hérna, kjördæmi með alltaf sko 30-40 þingmönnum og þar er eitthvað held ég sko 30 og eitthvað 3 þingmenn það sem er einminnis kjördæmi þar eru bara 2 flokkar þannig ef að fólk vil hafa bara 2 flokka þá verður bara að fara yfir einminnis kjördæmi. Það er bara þetta, svona er þetta, að þetta, við getum skoðað þetta bara allstaðar, það er beint samhengi á milli, hvað eru margir þingmenn í hverju kjördæmi og þessun er sjálfstæðarflokkur núna sem vill fækka flokkum að mæla fyrir því að brjóta aftur upp kjördæmin. Það var kannski bara 3-4 þingmenn á Vestfjörðum og svo á Vesturlandi og eitthvað svoleiðis. Það er svona aðferð til þess að hafa þetta, þannig að þess að til dæmis með þetta alltaf skrítið með samfélkinguna sem að vildi vera stór hérna flokkur en var með kröfuna landið eitt kjördæmi sem er eiginlega það að svo mun ekki verða þá munu verða margir smærri flokkar þannig að fólk eru bara ef að fólk vill hafa ef að vandamál hafa marga flokka þá verðum við bara að fækka hérna þingmönnum kjördæmi að búa til kompromís eða svona
málamilunina fyrirkosningar eins og er kannski í Bretlandi og Bandaríkjón þar sem að öll málamilun er eiginlega áður en kosningarna koma og þú enda náttúrulega með kannski svona ekkert maður gæti haldið að fengi skýraði valkosti en þeir færða raumvel ekki þú fær bara skýraði valkosti hvor muni stjórna hérna við lendum í því að vera með svona marga flokka og það veit einingin hver mynda ríkisstjórn og það eru svona vonbrigði kjósenda. Þetta er bara svona ólík kerfi. En ég ætla að taka undir með Ragnar, þetta með 1500. Ég næði ekki þessar umræðu. Ég líti á meðmannendur sem þannig. Ég hef einu sinni þurftum á meðmannendum að halda. Það var svona hver karakter ég var. Og það var hérna þegar við vorum að ætlaða dóttur okkar. Mm-hmm. Og það var bara meðmæli um það að við varum í lagi fólk. Og það voru fólk sem að gaf það. Ég held þessi 1500 séu frúlegis meðmæli. Það er bara að sé allir lægi með Sigurún, það er 1500 mann sem segja að sé allir lægi með Sigurún og þá má það bjóða sig fram. Samfélagið hefur ekkert breyst að fíleiti síðan 1944. Við erum svona allir með ekki færri frendur og frængur og bræður og systur heldur þá. Þannig að netið okkar eru að minna sko. Þannig að við sjáum það þegar fólk er að safna þessu að þú þarft að fara út úr sko út úr svona þínum svona hring, ég meina að þú gefur ljóðabók og átt að geta selta hann í svona 200 eintökum af því að það er bara þinn hópur og það að fara upp í 700 er svolítið. Lofari því ef ég gefur ljóðabók. Það er ekki margir sem selja ljóðabók í 500 eintökum, það er bara er töff. Og mér finnst það alltaf að horfa á þetta þannig ekki endilega að sko svona að þetta sé allt hérna, sem hlutfall að þjóðin eitthvað svona fyrirfram vinsaldarmæling. Ég held að meðmanni sé ekkert um það. Það er bara að þú ert að safna 1500 meðmanni sem segja að þú ert bara sólid gaur og gjörur svo vel að þú maður bjóða fram. Mm. Hulda, þannig er hún búið að skjóta niður þetta sem þú sagðir hérna að þetta fjölga úr 1500. Já, já, ég heyr alveg hvað þið segja, ég bara ekki endilega sammála þessu sjónarmiði, sko, að hérna, endilega. Mér finnst ágætt að velja inn í þessa baráttu þá sem raunverulega möguleika og ég tel að það endurspegli það mjög og eitthvað svona venjulegt fólk, allt er þetta venjulegt fólk, Baldur Þórhallsson er bara venjulegur háskóla, þetta er ekkit óvenjulegt fólk og ekki með eitthvað sérstök fjármála öfla að baki sér að upplæði, þetta er bara fólk sem er búið að leggja sitt að mörgum að sínu sviði, hefur náð framúskara árangri þar. Og er þar að leiðandi komið ákveða orðspor og fólk er tilbúið til að styðja við það. Og mér finnst eðlilega að svoleiðis fólk fær í framboð heldur en bara einhver sem er algjörlega óþekktur og hefur ekkert til afreka unni. Það er mín skoðun. Það gerist í svona eins og við sjáum núna, þá er þetta gerast. Það hefur svona val sem er í gangi í þjóðinni. En það er bara spurning, þannig að við Ragnar erum því að við viljum hafa pláss fyrir þyrnir hús. Að hún megi að vera að koma hann inn með lítið fylgi fyrst og... Sko þegar við vinna. Til dæmis opnum fyrir kosningar í Vaffer árið 2009 þá var ekki hægt að hvorki að bjóða sig fram, svona hinn almenni félagsmann gæti ekki bjóða sig fram hvorki til stjórnar eða forustu, formans og hvað þá kosið forustuna þetta var bara lokaðu klúbbur það er að segja að þú fórst inn í félagið og sóttur að fá að vera í svona fulltrúaráði eða trúnaðaráði og það var sérst var formaður og stjórn sem að valdi þig inn og svo var þetta fulltrúaráði sem að kaus síðan stjórnina. Mm. Síðan opnuðu við félagið og þá voru nú ekki, við vorum hvað 26-8000 held ég félagar í félaginu þá, nú voru við komin yfir 40.000 og aðgengi að því að geta búið sér fram til trúnaðarstarfa í stéttafélagi, þá var fullt þörf á því vegna þess að það er mjög ör formaskipti árin og eftir. Ég held að ég hafi verið hvað 57 formaður sem á 10 árum sem kem inn 2017 og þetta hefur líka verið til umræðið þar að nú félagi stækkað og það eru miklu fleiri á ekki að hafa þá fleiri undirskriftir eða gera það þá aðeins meira íþyggjandi fyrir fólk að þú veist, sína svo áhuga að bjóða sér fram og ég bara lít þannig á að það er algjör óþarf að vera að þrengja að líðræðinu með nokkrum hætti úr því sem er. Við finnst að vera óheilla skref, alveg samankvort að sé stjættafélagið og fórseta frambúði. Við vitum bara eins og með alþingið, þú veist þetta, þessi 5%, allir svona þak eða hindranir eða þú ert að færa eitthvað til. Mér finnst að skref í ranga átt. Það er bara mín skoðun. En það, sko, maður hefur meðal annars heyrt svona eða fólki að það verist mjög illa undirbúið. Skilur ekki alveg hlutverk þó að sé komið framboð. Eða það sé að reyna komast í framboð. Skilur kannski ekki starffórseta hefur ekki kynnt sér það jafnvel.
Já, er eitthvað að því? Ég meina þarfti að vita að það skapa að hlut. Nei, ég kemur hann kannski óvæg. Já, ég stað nú lámast krafa og sækir starf og þú viti hvað starf út að sækja. Já, já, þú veist, það eru margir sem sækjum störf og þú veist, það er ekki... Það er bara hafnað minnur? Já, það er bara hafnað. Ég meina, það eru bara einungis 12 einstaklingar sem komast í gegnum þó þessa síu sem að hérna undirskriftirnar eru og síðan er bara virðist fólk hafa bara óljósar hugmyndir þú veist ég meina hvernig forseti erum að fara að kjósa ætlum við að kjósa bara forseta sem að fer hringin í kringum landi og tekur í hendun á fólki og er duglegur að fara erlendis og setja einhverja ráðstefnu á fundi og vera til sýnis eða ef að kjósa forseta sem að hefur bein í nefinu til þess að standa í lappirnar þegar að verið þeirra að setja í gegnum þingið til dæmis frumvörp sem að eru til þess fallin að setja frá okkur auðlindir eins og hérna fiskeldisfrumvarpið er núna og sömulegis líka til dæmis ég bara nýlegt dæmi þegar að afurðastöðunum er gefið nánast já, bara undan þá frá samkeppnislögum þetta er algjörlega galið þú veist, það er þú veist, ef þetta á áfram að vera svona tilgangslaust síndar embætti sem að hefur engan sérstakan, ekki sérstak hlutverk en að taka í hendun á fólki að vera okkur, og mæta okkur tillitugum að þá, þú veist ég veit ekki, þá hefur maður bara með takmarkan áhuga á að gefa sem göm En lagareldið Oddný, sem að fiskeldið sjóhugjaldið að ef það fer svona í gegnum þingið að norðmenn bara fá þetta til eilíðanóns og fólk er greinlega mjög mikið á móti því og það verðum við hérna, við vorum með sumraðu til þessi fyrir viku og það verið mjög mikið lífi í henni svona ringingum og mannamótum að þá þarf kannski forseta sem að myndi sinja því og senda í þjóðaratkvæðagreiðslu. En hvar væri þá, ef að Katrín, hvar er hún þá? Sko, ég held að við þurfum ekkert að velta þessu sérstaka frumvarpi fyrir okkur því Já, það fer ekki svona gegn. Við munum sjá til þessi stjórnarafstöðinni, það mun ekki gerast. Já. Þannig það er alveg áraðalegt. En sko, svo er aftur spurning með hann málskotsrétt að hérna, og hann þarf náttúrulega að spila með lýðræðinu líka þá í landinu. Já. Þú veist að það má ekki vera einhver einn maður eða einn kona á Bessastöðin sem að ákveður þessa hluti þegar að þingið er búið að segja eitthvað. Já. Ég meina það er allan að mín skoðun að það eigi að fara varlega með þennan málskostrétt og það, hann var nú bara ekki notað fyrir nú Ólafur Ragnar gerir það. Við höfum haft svona kall sem að hlustar ekki á þingið og segir að... Já. Algjörlega og í máli og gerð okkur erfitt fyrir efnaðslega og sagan muni auðvitað sína það þegar við förum að skoða það mál sérstaklega. Já. Það auðvitað tafði fyrir efnaðsuppbyggingu, það varði þess að við fengum ekki lán sem við þurftum á að halda og svo framvegis. Og svo endum við með því að borga þessi allt og meira til. Sko. En hérna, er það ekki allir lægi, stundum við satt í lýðræðinu, það er betra að við fyrir að minna lýðræðslu leið og gera þessu þjóðun vill, þótt að það sé sko lakari kostur heldur en að annars að þau eru valin. Jú, ég meina þetta er möguleiki, en mér finnst að forseti eigi að fara sparlega með þetta vald. Þegar þingið er lýðlæðislega kjörið líka. Já, nú er eitt frambjóðandi til forseta búin að segja að allt sem kemur frá Evrópusambandinu eða gegnum eða samningin, að hann muni ekki staðfesta þá lög. Arnar Þór Jónsson. Já, ef hann er þið forseti, myndi þá bara vera eitthvað kaós. Þú er að hvað að krisla bara einu sinni viku. Já, þú getur bara rétt ímyndið er það. Já. Ef þú skoða bara málaskar á alþingis og hvað er á dagskrá hverju sinni, það er þið mikið að gera í þjóðaratkvæðagreiðslunum. Hvað er það stór hluti af lögunum sem er afgreitt? Ég veit ekki. Þeir þriðju? Já, það er allavega stór hluti. Ég veit ekki nákvæmlega hlutfallið, en það er heilmikið. Já, mér sér það bara á dagskrá og þingsins. Já. Herðu, en ef að hérna... Þetta er spennandi bara og næstu vikur verða skemmtilega. En varandi þetta, forsetin gagnvart hérna, þingi og ríkisstjórn. Já. Og þetta, maður heyrið alveg í kostningabaráttunni að þetta er mál sem við ættum að vera að ræða. Þetta er ekki mál sem að liggur fyrir eitthvað niðurstaða við þekkjum það hérna, eins og með hvað sem Ólafur Ragnar gerir, hann bara kveikir upp lagabókstaf sem hafði verið haldið fram. Við getum sett að við elitinni. Hann fyrir var það fjölmiðla, fyrir var við ekki, var það undan. En hann vísaði, hann neitaði skjöndið það.
og þá ákvað ríkisstjórnin að draga frumvarpið tilbaka í staðinn fyrir að setja það inn í þjóðaratkvæðagreiðslu sem hefði náttúrulega verið í réttara ef við værum með svona agað lýðræðisríki, að þá myndi það þýða það að við verum að fá niðurstöðu þá hérna hvor hafi rétt fyrir sér, hvor var fulltrúi þjóðarinnar í málinu, þannig að það er svolítið svindl að draga tilbaka. Það er fullt þörf á oss. Það er fullt þörf að það sé einhver varnagli, eitthvað aðhald á stjórnmálunum og ég held að þetta sé í rauninni bara svona eitt vægasta tækið til þess að það er að geta Það má kannski ekki vera með þetta í tíma og ótíma. Já, það fer bara eftir eðli málsins. Sjáðu bara, þú veist, ég meina bara hverju stjórnmálun hafa skila okkur síðustu ár. Að hér komast flokkar ítreka til valda sem að lofallufögru og standi ekki við neitt og gera jafnvel hið anstæða. Við erum að missa frá okkur auðlindir, við erum hérna með eina alvarlegustu húsnæðiskreppu Íslandssögunar í uppsiglingu og ég nú vara við þessu ég veit ekki hvað oft hér í viðtölum hvað staðan ég eftir að versna og ég hef verið að fylgjast með markanum núna allar síðustu vikur og staðan er bara að verða svo graf alvarleg og þetta var ekkit rými í fjölmjölum, annað að það bara að við erum að byggja bara að brota því sem við erum að byggja og stjórnmálin bara að bera all ábyrgð og ekki bara, nú var þetta ríkisstjórn heldur líka sveitafélaginu þetta og þannig eru bara allir stóru flokkarnir undir sem að bera ábyrgð á þessu ástandi ef síðustu verkum Katrínar var að skipa Ásgeir Jónsson seðlabankastjóra áfram sem hefur haldið hér litlum og meðalstóru fyrirtækjum og talan ekki bara fólkinu í landinu í heljagreipum okkur og vaxtastefnu og hún er síðan á leið í forsetaframboð og ég bara leiði mér að vona að þjóðin fari nú ekki að vellauna hennar framlag og rauninni bara þá rjúkandi rúst sem hún er að skila þjóðfélaginu í með því að ná kjöri til fórsvöld en það kæmi mér ekkit óvart vegna þess að við erum svo meðverk sem þjóð. Hugsaðu ykkur, húsnæðisvextir eru hér yfir 10%, 10-11% húsnæðisvextir. Hvar í veröldinni myndi þetta líðast? Núna er það samanburðarlöndum, það væri bara fólk komað út á götu. Við erum að gefa frá okkur auðlindir nema Oddný og félagarinnar í hérna, stjórnaraðstöðunni standi í lappirna sem ég vona svo sannlega að gera. Gamla fólkið okkar, þú veist, þetta er bara ég bara skil ekki hvar sársaukamörkin liggja hjá fólkinu. En hérna, þið sem vitum erum efnaðsmála, þetta er ég, það er sko, nú er verðbólgan kunni 6%, stýrivextirnir eru 9,25 og það er bara einhverja vikur í að peningastefnunefndin komi saman aftur. Það eru svona 12% raunvextir á yfirdráttarláni á veltureyringi einstaklinga. Já, en þetta sko, er bara sturlun. Af hverju peningastefnunefndin er ekki köllu saman til að fara, sko, ef þetta er þannig, verðbólgan konið sér. Hún eru köllu, er ekki bara í næstu viku og þannig stöðu? Nei, tvær á viku, nei, ég... Það er í maí, jú, ég held að... En ég er mjög ólíklegt að þeir lækki vexti, sko. Með að við hvernig álægtina þeirra hafa verið hingað til því að þeir horfa á verðbólgu væntingar og það hefur engin væntingar um að verðbólga sé eitthvað fara snögt niður. Þótt að það hafi dottið út stóri mánuður, 12 mánum áður núna. Ég meina verðbólga var ekki að fara niður þótt að fréttina séu þannig. Það er bara verðbólga síðustu 12 mánuður var að fara niður vegna þess að mánuður sem datt út, hann var hærri en sá sem að kom inn. En verðbólgu hraðin er 6,8% í dag með að við bara hefur tökum bara einn mánuð. Þannig að verðbólgan er ekki að fara niður, vextir er ekki að fara niður. Spyrja ykkur einu til útskýringa hérna sérfræðingar. Hverju mun það breyta núna þegar verður breytist í júní hvernig hérna vísitalan er reiknað því að húsnæðisliðurinn verður tekin út? Ég skil ekki alveg hvaða áhrif það mun hafa. Það Ragnar formaður húsnæðis og mun það hafa mikil lítil síndar áhrif. Það fer alltaf eftir hvað er að gerast á þessu markaði. Þannig að það getur verið gott. En segjum bara eins og núna, hvað maður búast við núni í júní að gerist eins og staðan er núna? Sko, já, ég veit ekki, þessi allavega eins og við höfum verið að skoða þetta, þá er þessar breytingar, við erum ekki verulegar ágjör á þessu breytingum, vegna þess að það nú er verið að setja saman. Þessum breytingum útreyningunum? Já, nú er verið að setja henni bara saman nýja vísitölu, svona sér íslenska vísitölu eins og hún var, hún er bara öðruvísi sér íslensk. Og út frá forsendum sem að hefur lítið hvað maður segja reynt á við vitum það bara að til dæmis leiguverð núna er á
siglingu sem að við höfum verið ekki séð áður. Við höfum séð hvað legufélagið eins og Alma hafa verið að gera, en núna verðist sko þessi almenni markað og legumarkað að vera að taka vissir og ekki neina einustu hömlur. Það er ekki annað að fara bara inn á netið og sjá kýturna sem verið að leigja út og 200-300 þúsund kall, 30 fermetra kompur. Þetta er svo mikið sturlu sem í gangi og ég hef ekki mikla trú á því að allavega ekki til skemmri tíma að þetta muni gagnast okkur varðandi sko verðbólguna, ekki kannski fyrir en lengra sækir, en við höfum verulegar efasendur þetta sérstaklega þegar að verður að búa til eitthvað sér íslenskt í kringum útreiningu og vísitölu. Okkur virðist vera fyrir mun að gera þetta til dæmis svona meira samræmdar eins og gert annars staðar, þó þetta sé ekki allstaðar reiknað eins. Já. Það má gíska á að það sem að er tekið sko eigna bólan er tekin út úr vísitölunni eins og hefur verið hérna, það er þrengingar á húsnæðismarkaði, skortur og umfram eftirspurn og það spennist upp hérna verðið og svo segjum að vexti muni lækka, þá held ég að sé fyrir séð að eigna verð mun hækka gríðalega mikið, vegna þess að svo margir sem að Fyrst, ef það opnast fyrir fleiri til þess að kaupa vegna þess að hinnkosturinn að vera á leigumarkaði er helvíti, þannig að allir sem að geta komist yfir eignamarkað munur reyna það, þannig ef að vexti lækka þá kemur ykkur svona ykkur 1000, 2000 kannski sem að getur í viðbót og það er ekkit verið að framlega meira, það er engin hérna, fyrirhyggja í uppbyggingu húsnæðis hérna á Íslandi, þannig að það verður hérna, mun bara fara eins og var í COVID bara, mun bara húsnæðisverðið mun rjúka upp. Og þá, hérna, samkvæmt veist sem er núna, þá myndi það mæla aukna verðbólgu, en það mun ekki gera það núna eftir þessa breytingar. Það er væntingar stjórnvalda, held ég, að það sé hægt að sprengja upp húsnæðisverðið án þess að, sko, að það verði metið sem, sko, óáran, þá getur eitthvað komið fram og haldið að sé bara stöðuleiki hérna. Þó svo að, sko, fólk sé að brenna hérna á húsnæðismarkaði sem er bara grunnþörf sem er íslensk samfélag bregst að skaffa fólki. Þannig að við erum svona bara við erum fólinn hérna svona velferðaríki út af þessu. Í það minnsta mörgum spurningum ósvara varandi þessa breytingu en mögulega hafa einhver áhrif en hvort það verið jákvætt að neikvætti skemmur. Það ástandi batnar ekki til dæmis hjá þeim sem eru útundan á húsnæðismarkaði. Má ég aðeins að því við vorum með forsetakostingarnar og hérna, hvers konar forseti á að vera, af því að það er óljóst hvernig hann á að vera. Og það sem að, síðan gerist af því að íslenska lýðræðiskerfið er að sumuleiti sérstakt. Alþingi er undir hælnum á ríkisstjórn og þó svo að Oddný síður að stoppa frumvarp og svona, þá vitum við að það er þannig og ég meina meðal annars það var í 2017 þá ætla þessi ríkisstjórn til dæmis að auka styrkja alþingi meðal annars á því að auka svona sjálfstæði alþingis með því að gefa hérna stjórnarandstöðunni meiri svona aflinn í alþingi til þess að alþingi væri ekki algjörlega undir bara hælnum á ríkisstjórnir. Þetta var í stjórnarsáttmála. Þeir hættu við allt saman. Síðasta, þeir hættu við allt saman. Það var 2017. Þeir hættu við þetta, þeir mest þetta getur gaman að þurfa að standa í þessu. Þannig að þeir bara þau hafa haft þetta þannig. Og við erum með þetta vandamál og þess vegna skiptir máli að forseti sé eitthvað mótvægi við þetta. Og það hefur ekki komið fram bara í þessum kostningum af því að Katrín Jakobsdóttir bjóða sig fram. Það var bara stórt atriði í kostningunum 96, þið kannist öllu þess að umræðu þætti, það sem er annars að vera að spurja svona hvernig ætlar að byrtast á vennundu vettvangi, en þeir eru að vera að spurja raunverulega stöðu forsetans, þá er alltaf liggur svona einhver vænting það að forseti getur orðið mótvægi við þetta kerfi, vegna þess að þetta kerfi er veikt. Að þú veist að við höfum ekki svona check and balances sem ætti að vera hérna ertu með framkvæmdarvaldið, hérna ertu með löggjafarvaldið og hérna ertu með dómsvaldið. Við erum með þetta ægilega allt saman í einhverjum sama graut og þess vegna hefur farið vaxandi í væntingar almenning sem að forsetin geti á einhver leiti læknað þetta eða verið öryggis hérna hnappur eða eitthvað hvað þetta heitir. Og þetta var 96 og þetta var 2016 og þetta var 2012 og þetta er núna. Og ástæðan er svo að það er eitthvað að lýðræðiskerfinu á Íslandi, þannig að ef að fólk svara því, nei það er ekkit að því, við viljum bara hafa svona atkvæða lítið forseta, að þá er það svarið að við viljum haldið svo áfram eins og það er, en þá erum við með stöðuna, við erum með afstöðu almennings til þjóðsingsins sem er lakari hér heldur við bara allstæðar í kringum okkur. Það er rosalega lítið traust á stjórnmálaflokkunum, það er lítið traust á stjórnmálafólkinu. Katrín Jakobsdóttir, hérna talaði sem vinsalasta stjórnmálamann bara síðar ára. Sko, já. Hún er að fara inn í kosningar með 45% sem að vantristinni. Það sé nú langt í frá að vera eitthvað óvalgengt og að það sé svona lítið traust stjórnmálamanna. Og ég skoða mjög mikið. Vinsalur, sko.
Ég skoða mjög mikið gögn um traust og hvernig almenningur á Íslandi traustir og það má flokka svona traust til stjórnmálana í raun í þrennt. Það er að treysta og það er eftir kenningum frægs stjórnmálafræðings. Það er traust til gerenda leikenda kerfinu, það er það stjórnmálamenn í stjórnmálaflokkarnir, jafnvel alþingi. Svo er það traust til lýðræðiskerfisins, bara eru kosningar sanngjarnar og svo framvegis og er það þess virði að kjósa og svo framvegis. Og svo er allra víðast, það er raunin bara sko, traust til samborgarana, bara oft mælt mér bara stolti til samfélagsins og svona. Traust okkar til gerenda leikenda í kerfinu er sannlega lágt og hrundi við hrunið. Var frekar hátt áður og við vorum algjörlega í flútti með Norðurlöndunum áður sem að skera svo úr á heimsvísu að því það er langmest traust í heiminum. Nú erum við komin svona meira kannski með öðrum Evrópulöndum þannig að það er ekki eins og við séum bara algjörlega í kjallaranum í samanbyrði. En traust Íslendinga til kerfisins, líðræðis kerfisins er mjög hátt og svo í talinu um allra víðast til samfélagsins. Þannig að það er ekki eins og hér sé bara fólk sko bara fórnir höndum og finnst kerfið algjörlega ónýtt. Það er ekki, það er eflaust skoðun sumra, en það er ekki skoðun, ekki það sem fáum er okkar ansvar. Það sem ég var eiginlega að segja, já. Að hérna, líðræðis kerfið sjálft, stofnaninnar, þar er hérna vandristið. Það er ekki til kerfisins, sko. Það er til gerenda og leikenda. Gerenda og leikenda sem er alþingi. Sem er ríkistjórn, sem eru stjórnmálamennir, sem eru stjórnmálaflokkanir. Já. Já, það er það sem ég að tala. Já. Að það er það sem maður hérna, er raunveruleiki á Íslandi. Að eins og við tvistum hvort öðru vel og teljum okkur geta byggt upp gott samfélag, þá erum við með hérna, eitthvað batteri sem eiga að stýra og taka ákvarðanir fyrir okkur, setja lög og taka ákvarðanir sem við tvistum ekki, miklu minna en það sem að, sá hópur sem við teljum okkur til er að sem er Norðurlöndin. Við erum ekkert að byrja okkur saman við Rúmeníu eða eitthvað svoleiðis. Við erum ekkert að því. Ég er ekkert að segja þetta sé ásetnalegt ástand sko. En bara svona ágætt að hafa þessa aðgreiningu í huga. Já, þetta birtist alltaf í forsetakosningunum og þessum erum við alltaf með í forsetakosningunum með umræðu um þetta þó svo að kannski forsetin í sögulegu ljósi sé ekki embætti sem að getur rúma þessu umræðu og þetta er náttúrulega því sem fólk er kannski svona efnislega að taka afstöðu til auðvitað þau erum að kjósa að velja hvernig við ætlum að kjósa í forsetakosningum þá er náttúrulega mjög mikið bara að velja persónu bara hvernig líkar okkur við og hvernig höndum við verið fínn í veislunum í útlöndum en þetta er auðvitað það sem svona efnislega við erum að taka afstöðu til og Guðni var mjög skýr með sig þá og hann skar sig frá því sem Ólafur Ragnar hafði gert og svo framvegis þannig en það er þá bara gott að blessa við getum þá valið einhvern eins og Arnar Jónsson en við viljum vera mjög herská í þessa veru og yfir í eitthvað sem er búin að segjast ekki alltaf að grípa til þessa nema bara Ætlar ekki að adressa þennan manda samfélagsins Já, það er mikið að koma að fíða. Þau segja það ekki til þessi svo Jón Gnarleikur áhersla það að hann alltaf geta að fara að gera þetta í tíma og tíma en hann er þarna ef að sko... Það er alltaf engin fórstöða frambjöndi sem minn segja nei, ég ætla aldrei að gera þetta. Sjálfsög ekki, en þeir taka mig stert til orða og nefna mjög smunandi ástæður. Þannig var 96, þá voru bara flestir sem sögust aldrei að gera það. Já. En þetta breytist. En talandi um traust og til halda ára með umræðina. Oddný, samfylkingin, hún nýtur traust. Já, um þessa mundir. Já, já. Það er frábært. Já. En þú segir þessa mundir, óttastu að komi bakslagið? Nei, þetta er bara skoðanakannanir. Ég veit það, en það er mæla samt. Og við getum ekki bara halla okkur aftur í stólum og hérna, og bara í gleð okkar yfir þessari stöðu, það er ekki þannig. Nei. En vonandi heldur þetta alveg fram yfir kosningar. Já. Það eru auðvitað okkar stefna að svo verði. En af því að við vorum að tala traust á þann og að Norðurlöndin skera sig úr á heimsvísu og það hefur verið talað sko, norræna gullið sem er traustið. En þetta eru auðvitað samfélag sem voru byggðið upp á jafnaðarmönnum. Og þar sem að jöfnuður er mikill, það ríkir meira traust á milli manna. Já. En þessari bæði líðræðinu og þá trausti í leiðinu er ógnað nú stundir út um allt. Eins og við sjáum öfgarhreyfingar og þeim fiskur hrygg og svo framvegis. Og þess vegna er svo mikilvægt að við höfum sterka jafnaðarflokka í þessum samfélögum til þess að standa vörð opið líðræðislegt samfélag og auka jöfnin því þá kemur sáttin. Já. En stöndum við jafnfættið sínu Norðurlanda þjóðanum yfir? Við gerum það ekki, þannig að það er verk að vinna og vonandi náum við árangur í næstum kostningum og höldum þessari siglingu.
þannig að okkur verði hlusta. Já. Ég tökum þetta að þetta sína rannsóknir sem þú væntalega veist. Að þetta með jöfnin, að þetta kemur fram aftur og aftur og aftur í allskins mælikur. Já, það er bara einn mæli í mælaborðinu, þá verður það til að mæla jöfnus. En er þetta fylgisaukning hjá samfélkingunni út af, sko, trösti eða hvað segja, vombruðum með annað? Að því að oft hefur nú fylgi sko flokkana sveifla svolítið til að við erum alltaf tilbúinu, þú veist, ef þetta gengur ekki þá erum við bara að finna eitthvað annað. Og þetta annað eru þetta bara samfylkingin núna, en munstrið hefur breyst áður. Ég meina við erum með bara, held ég bara þetta djúpa vantraust bara á pólitíkinni er bara orðið mjög erfitt að vinna tilbaka vegna þess að það er einhver, virðist vera einhver ómöguleiki að einhver meina standa með fólkinu í landinu, gera það sem þarf að gera til þess að bæta kjör, auka einmitt jöfnuð. Vegna það ber allir ábyrgð á þessu. Já. Ég meina, þú veist, ég er að vinna, ég er í stjórn Bjargs íbúðafélags. Já. Við erum búin að byggja núna jafnmargar íbúður, eða sem alltaf jafnmargar íbúður og átaksverkefni í Breiðholti átti sérst fyrsta áfengi þessu sinn tíma, það var 1200 íbúður. Við erum búin að byggja um 1000 íbúður í Bjargi. Já. Við fáum ekki lóðir, við fáum ekki byggingar að hafa hrákamar. Já. Vantar bara lóðir og borgin segir bara herri, við komum með flestu flatkökunar í fermingarvesluna þannig að og vísa bara önnur sveitafélag, borgin búin að standa sig vel en þú veist, þetta er alltaf attitúti í stjórnmálum við erum búin að gera meir en hinir þá þurfum við ekki að leggja okkur fram en vandinn er skelfilegur þú veist, á sama tíma þá hefur, hér á höfuborgarsvæðinu og þar er borgin líka eru þúsundir íbúða með leifu í skammtíma leifu til ferðamanna. 1000 íbúða. Það er fleiri íbúða farið líka á þennan marka heldurinn í leifu til hagkvæma leifu til tekjulára fjölskyldna. Og ég bara sé, þú veist, ég sé, eins og ég horfa á þetta núna, ég er kannski bara svolítið neikvæður. Ég sé bara ákveðin ómöguleika í þessu. Hvernig óskupunum eigum við að einhvern megin að komast út úr þessu hjólfari. Og þú veist bara vextirnir hérna vaxtastíð, húsnæðismáli menn það tekur mörg ára að byggja upp og ná í skottið okkur staður er að vestna og vitið hvað hún áttur að vestna til mikill að muna á hún getur nokkuð tíma batni, stóru byggingarlandi sem við eigum myndi í kringum áttu, Blikastaðalandið Keldnaholtið, Úlfarsdalurinn Það er ekkert að fara að byggjast þarna upp næstu, ég veit ekki, 7, 8, 10 árin þess vegna. Viltu að sé settar frekari hömlur á skammtímalegu til ferðamann? Að sjálfsög, það er allstaðar gert. Allstaðar, bara að þú veist, í bæði stórborgum og bara í öllum samanburði við önnur samfélög, þá hafa verið settar skorður á skammtímalegu til ferðamanna, nema hér. Hér er bara, og þú veist, Og það getur engin bent á hvern annan núna vegna þess að sko löggjafinn vill ekki taka á þessu, sveitafélögin hafa engan áhuga á þessu og á meðan kreppir ennþá að húsnæðismarkaði þá er að fara bara stór hverfi undir þennar rekstur og ég ljósi þess að hótelnýtingin, hótelherbergja nýting var á höfuðborgarsvæðinu er kringum 80% þannig að þó myndi þrengja að skammtímalegu til ferðamanna með þessum hætti að þá er ennþá til sko nægt rými á hótelum landsins fyrir þetta fólk þannig að, og sömulis líka bara varandi leigumarkaðin varandi regluvæðingu á hvað hægt er að hækka mikið leigu, ég var bara að fundi bara núna daginn, var að fara og kynna kjarasamlingin sem vorum að skrifa undir þú veist útborguð hækkun með hámars aukningu húsaleigubóta er eitthvað ykkur 30 skall í vasan En fólki sem að satt fyrir framan var að fá bara núna síðustu mánamót hækkun og húsaleigu upp á 60 til 80 þúsund. Meiri partur með þessu fólki. Og svo kemur vísitala nóguna það. Þetta er, þú veist, ég skil okkur ekki. Ég skil ekki lengur þessi stjórnmál og ég sé ekki leið út úr þessi miður. Vonandi, hérna, fáum við bara nýja ríkisstjórn, en ef við skoðum fjármála áætlunina eins og núna... Hverju óskupunum með það breyta á því? Það með breyta, ef þú leiðir mér að fá orði, þá skulum segja þér það. Sko, núna erum við að horfa á. Við tölum um, það er hagvöxtur á Íslandi, það er mikill vöxtur á Íslandi. Og,
og vöxturinn er í ferðaþjónustunni og allir eru glaðir með það nema þegar fyrum síðan að horfa á hver ber kostnaðina af vextinum og Seðlabankinn og peningastefnu nefndin getur ekki hérna lækka stýri vextina af því það er svo mikill vöxtur og spenna í ferðaþjónustunni en við berum kostnaðin, almenningu ber kostnaðin og hann kemur fram í húsnæðisverðinu, hann kemur fram í hérna innviða uppbyggingunni, hún er ekki nægileg og heilsugæslunni, löggæslunni og svo framvegis eins og við þekkjum. Og þess vegna þarf stjórnmálamenn sem að þora að taka á þessu málum og það tengist hérna umræðinu um sjókvíaeldi, það tengist bara umræðinu um það hvernig við nýtum auðlindirnar okkar. Við erum mjög rík þjóða auðlindum en við verðum ekki rík af gjaldtökjunum sem við, eða þeim aðferðum sem við notum til þess að innheimta gjaldtökjunni og þessu þarf að breyta. Og það snýr að ferðaþjónustunni, það snýr að sjókvíaeldi, það raforku framvirtu, fiskveiði, auðlindinni og svo framvegis. Og á þessu þurfum við að taka. Já. En við erum í pastuð, alveg svo Ragnar er hér að lýsa, ef við gerum ekki neitt, þá bara heldur almenningur áfram að borga. Og þá gefur sig eitthvað í samfélaginu. Já. Við erum bara komin á þann stað. Ertu, segja þú, hérna, setja nýja skatt allir svo ferða fólk, hérna, lendingagjöld eða eitthvað, þegar sem er komin ykkar, til að námiðinni tekjum út úr ferðaþjónustunni. Við erum allavega að hætta að setja hvata til út í kerfið til þess að fleiri ferðamenn komi hinga við þessar aðstæður. Við erum, við gefum erlendu ferðamennum til dæmis afslátt að virðisaukaskatti þegar þeir hérna, kaupa sér hótelherbergi. Og það eru ýmsir hvatar til þess að ná fleiri ferðamennum inn í landið. En erst ekki leið líka að segja þá auðlindagjöld eins og náttúrulega þetta galna mál núna að ég bara afhendi þetta til eilíðan en svo erum við með fleiri auðlindir til þess sjávar auðlindina að þurfum við að sagt, skattleggja eða hækka gjöld á þá sem er að njóta auðlindina sem er að nýtana, já, við erum með auðvitað að leigja út leifin og hafa þau tímabundin og rukka fullt gjald fyrir það fyrir þau, alveg sama sko far hvaða nýtingarleifi við erum að gefa út ef það varðar auðlindirnar okkar. Og ef þú kíkir núna til dæmis á hérna, fjármálaáætlunina sem að núna er búin að fara í gegnum fyrstu umræðu, þar eru kynnta til sögunar aðhaldsaðgerðir vegna þess að ríkisfjármálið þurfa líka að sína stillingu. Þar eru öryrkjar. Þar er ein staðista aðhaldsaðgerðin er frestun á hérna kjarabótum og nýju kerfi fyrir öryrkja. Og í staðin fyrir að segja bara, já, það er hérna gengur illa að innleiða hérna þetta kerfi, þannig að innleiðingin tekur ykkur á mánuði, en við greiðum kjarabæturnar afturvirt. Þá er sagt, já, ok, við getum ekki innleitt þetta kerfi, þannig að öryrkja þurfa bara að bíða og það kemur út sem aðhaldsaðgerð. Í staðin fyrir að segja bara, við erum hér með auðlindir, við erum, tökum ekki gjöld sem þau standi ekki einu sinni undir þjónustu við greinarnar og við verðum að taka hærri gjöld þar til þess að geta haft bærileg kjör fyrir þá sem að verstanda í þessu samfélagi. En þá eru þeir látni bíða og ég skil ekki okkur að allir eru ekki brjálaður út af þessu. Við kannski erum það, en hvað við tjáum okkur um þetta, þetta er alveg, þetta er sem sagt, á meðan þetta er náttúrulega þetta skandal, sigur ég á, ég veit að, er þetta ekki 10 miljardar sem að við erum 9 miljardar en bankaskattin talar eins um hann, ef ég var að taka hann við eigum að taka hvalreikaskattana þar sem mögulegt er að taka þá, og þeir eru sannarlega hjá fjármálafyrirtækjanum þau eru sannarlega hjá stór útgerðinni sem er að nýta auðlindina okkar og það er bóstalega skaðlegt að taka ekki fullt verð fyrir auðlindina heldur og öll auðlindarentan renni í vasa stór útgerðarinnar og þaðan í vasa barna þeirra sem að þau nýta síðan til þess að fjárfesta í öllum greinu samfélagsins og riðja öðru frá. Og hvar allar þetta enda? Ef við setjum ekki niður fæturnar. Þið hinir, þið hinn. Er það þannig að ég var að ganga lengra eða eðlilegra í innyndu á
gjöldum á umgerðina. Ég held að við höfum að loka kvótakerfinu, það er hérna, það getur bara spurt þjóðina, þetta er ósakjöld kerfi sem að færir hérna auð frá fjöldanum til inn að fáu og við höfum að hérna loka því. Einu sinni var samfélgi með þá stefnu að einkalla kvótan hægt og bílandi. Mér sést þau voru komin á svona auðlinda gjaldstefnuna núna sem er svona, veist, bara að hækka meira en halda raunlega óbreyttu kerfi. Sem að þýði það að stór útgerðin mun áfram hérna veiða megnið af fiskinum og hafa þessa stöðu í samfélaginu. Svótt að þessi tekið eitthvað aðeins meira af þeim á leiðinni. En mér finnst hérna... Já, ég er þeirra skoðunar ennþá eins og stendur í stefnu samfélkingarinnar og samtittir á landsfundi að við þurfum að opna kerfið. Já, en þetta er ekki í stefnum sem var kynnt núna í vikunni sem að... Það verður áherslu stjórnarinnar sem á eftir að ræða. Já. Þannig að það er svona, en ég hef bara að hugsa þegar við voru að tala, að hérna, það er að skipuleggja hérna land og byggja því. Og það virðist vera alltaf niðurstaðan er svo að já, það er fólk þar náttúrulega húsnað og svona og svo kemur alltaf spurningin býtu, en hvað vilja hérna lóðabraskararnir? Og þeir segja eitthvað hvað þeir vilja og þá förum við þá leiðina. Og við erum í einhverju svona, hérna, hvernig á að nýta íbúðarhúsnaði sem er byggt hérna á ekki að nýta fyrir íbúa og það er hérna hellinga ungu fólki sem kemst ekki út á leigumarkaðinn og margir sem að bara þrýst út á honum að þetta er svo dýrt og svona en þetta er allt hérna núna stór hluti, stærri hluti hérna, fjórfaldur, fimmfaldur á við sko stæðstu ferðamannaborgir í heiminum notaðar undir sem er hótelgistingar í Airbnb. Já, við erum ekki að gera eitthvað í þessu, jú, en heyrðu, hvað vilja þessi braskarar? Já, gerum það sem þær vilja. Svo erum við með leigumarkað sem er bara stjórnlaus, sem er bara að hækka núna eins og Ragnar var að lýsa og það er tilfinning leigjenda til þess að í leigjendasamtökunum sem er linnulegst að tala við leigjendur, að bara leið og 300 krónur múrin var hérna rofin, að það var bara allar íbúðir, bara, bara pínulitlar íbúðir, bara byrjar að slá upp í 400 krónur múrin. Það ekki var bara hækkað. Og þetta er náttúrulega bara stjórnlaust, það er stjórnlaust ástand að hérna einhverju leigusalar geti bara hrifið af fólki allar kjarabætur sem þau eru að standa í skipulagri verkalýðsbaráttu, fólk sem að, þú veist, bara berjast fyrir því að eiga hérna, í sig og á út mánuðin að geta veitt börnunum sem eitthvað svoleiðis, að það voru alltaf einhverju bara leigusalar sem að ná að hyrða þetta. Já. Við verum að gera eitthvað í þessu og svo kemur alltaf spurning, en við veitum, hvað vilja hérna okrararnir? Já, gera það sem þeir vilja. Og það er bara eitthvað í gangi hérna sem að veldur því að hérna, og svo erum við komin firðina. Herðu, við verðum að byggja, hérna hafa hérna strandeldi. Já, við verðum að hafa þá og verða gott eftirlit með því og svona og tryggja það að auðlindir renni inn í samfélagi en fari bara ekki eitthvað til Noregs eða eitthvað svoleiðis. Og við verðum að hafa þannig. Þetta er bara 99% af fólk gera þessu. En hvað er þessu, en hvað vilja hérna norsararnir? Herðu ekki að gera það sem að þeir vilja? Mm. Það er bara eitthvað svona forskrúun heilans. Hjá hérna þeir sem eru að stýra þessum landi. Já, sko, það bara eru svo almanna hagsmunir séu bara aldrei á borðinu. Ég var að hugsa daginn að þegar ég var ungur maður og var til sjós og þá vorum við að hérna koma í hafnir hér og þar sko, til þess landaþingir í Flateyri eitthvað þess að veru og þar var allt blómlegt. Sko. Þar var bara brjálað að gera. Sko. Það, hérna, en svo fór sko, fóru störfin með kvótunum. Og þá sitja þau eftir sko, í algjöri neyð og þá kemur þessi björgun að koma með fiskaldið og þá liggur okkur eitthvað svo mikið á að við megum ekki sinni vera að því að velta fyrir okkur, bara já, látum það bara hafa þetta og þeir byggjit upp og svo erum búin að færa rök fyrir því hvað þetta er eitru starfsemi að fyrir sko fyrir lífríkið og hérna En það vilja spara eins og fólk bara hægt að hlusta á það og þetta er merkilegt mál. Ég held að ef að Oddný og félögum tekst ekki að stoppa þetta, að þá verði það austurvöllur. Ég held að þjóði mín aldrei sætta sig við þetta. Ertu að tala að stoppa þetta með eignarhaldið til framtíðar? Já, til eiliða núns. Sko, ég var nú að hlusta á einn stjórnarþingmann áðan, Þórarinn Inga og formaður atvinnuveganefndar. Og eins og hann talaði að hann engan áhugaði að þetta færi gegn og hann talaði með að þetta hefði verið bara yfirsjóna hálfu þingflokksins. Þetta er náttúrulega gríðarlega mikill bálkur þetta lagafrumvarp og þá náttúrulega öll vinnan eftir. Ég held við getum alveg að anda með nefinu hvað þetta tiltekna efni varðar. Það getur verið. Já, búin að mæla fyrir þessu. Já, en ég hef, eins og mér heyrist hérna, ég hef enga trú að þetta fari svona í gegn. En
það er alveg ástæða til að vera á tánum, það er alveg ástæða til að vera hérna skeftískur og svo framvegis, en akkurat þetta tiltekna mál held ég að fara ekki svo. En Alþingi hefur samþykkt hérna núverandi kvótakerfi sko. Hérna tilflutningin, Alþingi hefur samþykkt lögin sem að valda því að auðlindin okkar er að ganga í arf til barna sameiginlega. Ég segi það full ástæða til að vera skeftískur, en ég held að þetta tiltekna mál. Ha? Akkur að þú var treyst Alþingi sem hefur afgreitt sjávörðu ég er ekki tala það, ég er að tala þetta tiltekna mál en sér bara það var að fara í gegnum þingið breytingar á búrlögum já, það er nú ekki það var nú bara að rúla í gegn og það eiginlega fór svona bara eins og hver hann að gegnum trekkur í gegnum þingið, það var allavega ekki mikla mótspyrn að sjá þar ekki var mótspyrn að hjá fulltrúa samfélgjörnar í nefndinni Eða, sko, Nei, það, þetta er líka að segja að þarna hafa verið blekkingar að ferð. Já, sko. En þarna til dæmis er lögmaður sko, hagsmun aðila. Hann skrifar þetta bara svona, hann fengið þess að skrifa lögin verið störra undir það síðasta og þetta er held ég bara svona alltaf þetta tiltekna mál gera það verkum að ég hef verulegar áhyggjur af þessu hérna eldis lagaldismáli meðan þetta er svona og þú veist að við erum nýbúin að fara í gegnum og þú veist að við vorum með já, svona mjög háar anstöðu myndi ég segja, bæði Vaffer og meiri segja félag atvinnurekenda, samtökverslun og þjónustu neytendasamtökin, að vara við þessu eindrið, bara samráði sem að skipafélagin voru uppvísa af hérna árum saman varlega áætla kostaði neytendur og fyrirtæki 65 miljardar varlega áætla og þá er ekki búið að taka allt inn í þá útreikninga en við létum reikna þetta út þannig að þetta er stór hættulegt sko, Oddný búin að byggjum orðið en gestir okkar bræðir ásamt henni er Hulda Þórisdóttir prófessor við stjórnmálafræði til Háskólans Íslands og Ragnar Þór Ingólfsson formaði Vaffer og Oddný Harðardóttir þingmaði gjöra þessu vel. Já, takk fyrir. Sko þetta mál sem Ragnar var að fara yfir hérna áðan með hérna undan þá frá samkeppnislögum var náttúrulega algjör skandall. Og það eru þetta við eigum í stjórnarandstöðunni auðvitað að standa vaktina og gæta að almanna hagsmunum auðvitað eiga allir þingmenn að gera það en við sjáum að nú eru í ríkisstjórn stjórnmálaflokkar sem eru höllundir sérhagsmunni, við sjáum það og við sjáum það líka á þessu sjókvíja eldis frumvarpi. Það er ekki bara þessi 33. grein ótímabundin leyfi, heldur er grein 120 þar sem að talaður að þú mátt selja síðan leyfin frá þér og það fyrir bara þinn vasa, leyfin sem þú fjöxt ókeypis. Þannig að það er margt í þessu frumvarpi sem að þarf að skoða. Umhverfis og samgöngunefnd þarf að fara yfir umhverfistættina og það þarf að velta því öllu við þar og ef að það heldur ekki þá þarf náttúrun að njóta vafans. Sumir segja að sjókvegi eldi þau get ekki starfa öruðs en að hérna, vera eins og stór mengandi versmiður. En við það þarf að færa gegnum alla þær greinar. Stjórnskipun og eftirlitsnefnd þarf að skoða hvort að kalli frá ríkisendurskoðun hafi verið svarað, varðandi eftirlit og stjórnsýslu og síðan þarf að auðvitað skoða þennan hluta sem að lítið hefur verið talað sem er hvað við erum að fá fyrir auðlindina og í Noregi eru leyfin búin út og í stundinni hérna áður nú var heimildin með kjarnanum að hausti 2022 það er góð grein sem að Ingi Freyr skrifar og fer yfir þessi mál. Og þá voru held ég 53.000 tonn af eldislaxi hér framleitt 2021 og ef að þau hefur verið búðan út eins og í Noregi þá hefur fengið fyrir þau leyfi 111 miljardar. 111 miljardar. En við vorum á þessu sama ári að taka inn sko örf á 100 miljóna, sko 150 miljóna í auðvindagjöld og held ég 788 allt í allt miljónir. Þannig að þú veist, þegar horfir að þetta að slíta út úr þessum miljarða hvernig farið er með auðlindin okkar og það er að við erum Íslendingar einhvern veginn og þetta er að núna erum við að horfa upp á vindorkuna, það er að fara sama í gang þar, það er alltaf byrjað
og einhvern veginn veik stjórnsýsla og hérna göllu löggjöf og, en samt er alltaf haldið áfram og svo segja menn, já, við getum ekki fara að bjóða út núna Akkur getum við það ekki? Akkur getum við það ekki? Við getum það alveg. Við þurfum að bara taka þetta þá í ákveðnum skrefum og gæta samfélaginu, við þurfum að gæta efnahafnun og við þurfum að gæta umhverfinu. En þú meina það farið alltaf að stað, sko? Fyrir braskarana. Já, fyrir braskarana. Og okrarana. Já, alveg. Og í gegnum samfélagin sem að standa veik fyrir og þurfa á atvinnuna halda. Já. Og fjármagninu til þess að reka sveitafélagin og til þess að fólki fari ekki burtu. Það eru auðvitað mjög viðkvæmt og við erum mjög viðkvæmt fyrir því. En af hverju eru við að gefa norsku fyrirtæki 111 milljarða? Já, það segir þú mér. Það var sá þjóðfundur sem ákvað það að Íslands samfélagi að gefa norskum aukýringum 111 milljarða. Já, en sko, allar skoðanakanninu sína af almenningur mikill meiri hluti, eitthvað í kringum 80%, vill fá markaðsverð fyrir auðlindirnar. En hérna, þeir sem eru hér... Stjórnmála getur ekki skaffa það. Kemur nei, ekki í gegnum sig. Þeir, það allavegna ennþá. En þessu verður að breyta. Já, þetta mál svona yfir upp, sko, til þess að sjá rauðlundina og ferðaþjónustunum fyrir að þetta ykta mál sem er þó, sko, búið að mæla fyrir í þinginu. Eins og þetta verið að endurtaka núna þannig að framsalið sem að eins og enginn að við séð verðbúðina, þetta ekki svona dæmi, en þú veist við lærum, við erum ekki að læra af þessu og þetta víðar svona, eins og núna hérna sem að heldur upp í húsnæðisverði hérna er meðal annars þetta brask með byggingarétt, það sem að þú færð hérna, eitthvað, kaupir eitthvað land af honum og er síðan er í skipulags yfirvöldu Reykjavíkurborgar að hækka sem mest sko byggingamagnið sem hún fær leyfið til, svo selur það og kassar inn einhverja 4 milljarða. Samningarnir við olíufélögin hafa nú komið hluta að fréttum vikunar út af því að það verður ekki kveik umfjöldunum það sem að hérna, ég held að hún verði nú í kastljósi það var það mál það sem að sko borgi bara býr til einhverju gríðarlega fjármunni sem og lætur olíufélögin fá með því að mega skipulegja þarna byggingar og ég menna olíufélögin er ekki byggingafélög þannig að þau munu bara ná útrússu sem allra mestu við höfum slegið á þessi kannski samningur upp á svona lágmarki 8 miljardar sem allt í bara puff verða til 8 miljardar sem að olíufélögin hérna stingir sínum vansa þannig að það verðum út allt samfélag eitthvað svona stjórnlaust brask sem á síðan hver borgar þetta það fólki sem flyttur þarna inn kannski að borga kannski 20 miljónu meira fyrir íbúðuna sína og er ævin á enda borgaða í einhverju þrælavinnu fyrir einhverju braskara og verðtryggðum lánum og til hvers, hver var þetta samþýtt en sveitafélögin, ég ætla hana hér, sko, Reykjavíkurborg og hverju er kannski heimila þetta að einhver fær útluta lóð og gerir ekki neitt og selur hann næsta og næsta og þá er það komið alveg svo, ég er alltaf dæmið að þarna það sem flugbjörgunarsveitin er þar er einhver lóðaspilda komin upp í 751 miljón áður að byrja að byggja sko. Og hver borgar þess að 751 miljón Íslenskur almenningur á vöxtum, á okkur vöxtum næstu 40 árin Þetta er ekki, þetta er mjög alvarlegt mál mjög alvarlegt mál að við skulum láta samfélagið þróa svona En já, Oddný, þú ert þetta með fjármála áallina sko, ég er nú einn af þeir sem horfir svolítið á þingið og ég súna bara út til þess að þegar séður enginn í fjármálaráðun að kynna fjármálaráðun til ársins 2009 sko, hvaða framtíða spátumar eru þetta sko? Eða 2008 2009 en það fyrir að það var halla alveg að þanga til já en þetta er mjög mikilvægt plagg því að þú flettir því og sér þá ef að þessir flokkar verða áfram þá svona sérðu stóru útlínurnar hvernig efnahagurinn verður og hvernig þeir alltaf beita ríkisfjármálunum þannig að þeir verða þetta ekki áfram, þeir hafa engan áhuga nei, en ég meina að þetta er samt hugmyndin er svo sko, horfir fram í tíman og reynar að gera áætlanir og hérna krafan um að ráðuneytin setja niður stefnu er bara mjög gott og áætlanum fyrir 2025 á að halda inn í fjárlaga frumvarpið sko en síðan náttúrulega er áallunin endur skoðu á hverju einasta ári og ný ríkistjóð kemur með bæði nýja fjármálastefnu og fjármála áallun En þessi þannig... mikla langtíma spá hún er sko eitthvað svo fjarri öllu lagi þetta er nokkuð tíma gengið eftir þetta getur ekkit sett eitthvað áallun fyrir ríkistjóð til svona 5 ára það bara
Ja, þetta er nú gert í löndunum í kringum okkur og það er kannski einfaldara því þeir eru ekki með íslensku krónuna til þess að hérna sýsla með. Stabbilli. Það er náttúrulega tilhund til að aga vinnubröð. Já, já. Og ég meina áætlun er þetta aldrei annað en áætlun. Nei, nei. En ég held að þetta sé betra að gera áætlun að gera hana ekki. Ferðið í gang, sko, í ráðunitunum. Sko, alvöruleysi er farið, sko, síðust árunum, sko. Það að gera svona áallun. Ég held að alvegur leysi sér svolítið farið og svo getur ríkistóð sem fer frá sættinni. Við vorum með fjármálaáallun þegar þið tóku við og þetta, ég held þetta sé, að ég veit ekki. Það þarf að rosalda ábyrðarleysi að koma með fjármálaáallun þar sem á er hallarekstur og ríkissjóði í góðverri og verðbólgu út næsta kjördumjöfnil. Ekki bara þetta kjördumjöfnil, bara út næsta. Þannig mér finnst það að vera sko... Stóra máli. Ég hérna, veit ekki sko hvaða hugmynda er að reka ríkissjóði með halla í þessu ástandi. Það er bara að þið finnið hvergi sko neinn hagfræðing sem að mæli með því í heiminum sko. Ekki við undarfarnar svona þrjár aldir. Þetta er bara, en samt er þetta lagt þetta fram og ástæðan er svo að það er pólitískt ómögulegt fyrir þessa flokka að, hérna, að leggja skatta sem augljóslega þarf. Kannski er eitthvað flokkur, eitt flokkur er kannski að gæla við það að sé hægt að ná þessu bara með því að skera niður heilbrigðis og skólakerfið og heilbrigðiskerfið og brjóti þetta bara allt saman niður, bara kveiki í húsinu, eitthvað til svona stemming. En ég held að sé alveg augljóst að, sko, að við erum að upplifa það sama og City of London átti að segja á því að var stefna Liz Truss. Það var að lækka skatta og bara að safna skuldum. Og það er það sem hefur verið gert undarfærið. Sjálfstæðisflokkurinn hefur hreykt sér af því að Bjarni Benediktsson hafi lækka skatta upp á eitthvað, mann ekki á þessi 80 miljardar sem hann á að hafa fært þjóðinni. Hann færi þjóðinni með því að hann rekar ekki svo með halla. Þessi 80 miljardar að þeir eru með sko hæstu vöxtum ríkisskulda í Evrópu. Við borgum meira í vexti af okkar skuldum sem eru þriðjungurinn af því sem er í Grikklandi, heldur en Grikkinni borga af sko öllum sínum skuldum. Þannig að þessi áttu, þessi gjöf Bjarna Benediktssonar, fyrst og fremst til hennar betur settu, meðal annars með því að gefa alls konar hluti eftir og við sjáum þetta bara, það er orðið svona, það er hérna fyrirtæki geta sótt alls konar skatta afslætti með alls konar, það er orðið eitthvað svona stjórnleysi, það er ekki stjórnleysi í landamæri, það er stjórnleysi í fjármálalandinu, en hann gerir þetta. Og síðan eigum við að vera að borga þetta sko hérna með því hvað og skera hann þá niður velferðarþjónustuna bara næstu ára tíðina. Mér finnst þetta hérna að vera miklu hérna ákveðnari umræða bara þetta sko. Að þú veist, við erum að sigla skútunni og þetta er svo hérna svona ferja, bílaferja sem er með opið stafnið í siglingu sko. Það bara það er sjóra ganga inn í lestandar. Já. Ég var það ekki, mér finnst þetta, hérna, þetta veit ég það ekki. Þeir eru svona léttir. Já, það er gaman að vera til, sko. Það er bara, við verum að horfast í augu við, sko, samfélag. Við getum ekki sagt bara, auðvitað er allt í lagi og... Nei, náttúrulega við rekum ríkisjóð með halla ár eftir ár eftir ár og einhver tíma kemur að skuldatóðum. Það er bara... Og við sjáum að því að við vorum að vitni í kannanir að svona sjónarmið eins og ég er að lýsa hér. Birtist meðal annars því að við erum með forsætisráðherra sem að 80% af þjóðinni vantreystir. Og það er ekki að tilviljun, það er ekki að því að bara þessi búið að hræra eitthvað eins og fólki og þetta fólk sé að miskilja þetta. Fólk lifir í þessu samfélagi og það hérna, upplifir þessa stefnu, það hefur algjört vantraust á stjórnvöldum vegna þess að stjórnvöld er að reka stefnu sem er ekki í almannahag og það er staðan í íslensku samfélagi. Já, það er það. Ekki rétt? Jú, en svo er bara allt í lagi að nefna í þessu sambandi að Seðlabankin er í neikvæðu stöðu líka sem eru auðvitað stóra gjaldeyrisvaraforðanum sem er okkur mjög dýr um þessa myndir og í áskýslunni er það bara tekið fram að það er ekki útlit fyrir að það verið mikið breyting á því í næstu framtíð. Þannig að við þurfum líka að horfa á sko gjaldmiðlinn sem við búum við, hann er okkur mjög kostnaðarsamur líka. Já. En gjaldeyrisvaraforðið, þarf hann að vera svona stór? Já, hann þarf að vera stór. Þú þarft að geta sýnt. Þú þarft að geta sýnt fram á að það sé hægt að hlaupundi bakka þegar krónan veikist haldinni sterkri og svo öfugt og standa við erlenda skuldbindingar. Og það gerur með þessum vara forða sem er dýr. Sem er tekin að láni. Já. Og að þannig að þegar uppist að þú ert búin að gera allt saman upp í Seðlabankunum, þá er hann í neikværi stöðu. Er ekki með tabi. En það er þess að þeir eru að stækka húsið sitt. Það er rosa framkvæmt. Ég er í hverfinu, ég held þess að búin að vera í bara 5 ár að stækka mötunum því að þessar.
Nei, þetta er ekki mikið meiri það, þetta er. Já, þetta ekki. Er margra milljarða framkvæmd. Ég tók þetta ekkert bara sama þegar að var að gaggrina fólki sem var að senda sér 1000 metrar á Teni að reiknuðu með eitthvað út, hvað var margir að fara til Teni rífa ári og það var allavega voru framkvæmdindar við Seðlabanka mun kostnaðarsamur heldur en kostnari við að ferja alla þennan fjölda sem fyrst og hann út eftir margvaldur. Já. Þannig að ég var nú einhverju fyrirspurt þetta nokkvælega. Varstu með? 3,5 miljardur. Er hún líkur inni núna en þá? Það hún sýni fyrra, eða hétti fyrra. Já. Það er eitt með Seðlabankan. Við erum með rosalega valda mikinn Seðlabankastjóra eftir að lögunum var breytt. En við erum ekki með mikið öflugt eftirlit af því að bankin er sjálfstæður. Og hérna, þessna fannst mér mikilvægt og við fengum það nú inn í stjórnarandstöðunni að það væri yrði erlendir aðala sem myndi taka út starfseminna á 5 ára fresti. Það búið að gera það eins og niður, sem að fekk nú ekki mikla umfjöllun, en það er samt öryggisventill ákveðin, sko. Og hver var einhvern Seðlabankans? Já, það voru bara, þið þurfum að kíkja á svo skýrslu. Það var bara svona, það voru aðdugur samtir við eitt og annað. En ákveð verið að kíkja á hana. En að mestu var nú þetta ágætt, en það var verið svona að horfa á innra skipulagið og völd var að Seðlabankastjóra og sviðstjórana sem að allir heyra meira minna undir Seðlabankastjóran sjálfan. Ég veit ekki hvort þér hafi breytt ykkur í framhaldinu. Já. Svo er það líka einstakur banki að hérna, stýrivextin er svo háir með verðbólgu að hérna, raun ávöxtun af stýrivextunum er 3%. Mm. Þetta er bara hvergi til í verðinni sem að þýði það að svona lán sem að almenningi og fyrirtækistöndi til bóða eru kannski með raun vextu upp á sko 5+6% og svo þeir sem að lenda í vandræðum og þurfa að vera með yfirdrátt eða eitthvað slíkt eru byrjar að borga sko 12% raunvexti. Þegar við vorum ungi sko þá var þetta sagt sko að það væri bara, þú þyrftir að vera í kókain innflutningi til að standa undir svona innflutningi eða svona háum vöxtum sko. Þetta er bara það sem er lagt á venjulegt fólk í þessu samfélagi. Það er bara glórulaust. Það sem er að gerast núna, þar sem ég er formaður stærsta stéttarfélags landsins, að við erum að verða varfið uppsagnir hjá fyrirtækjum sem eru bara að já, þau eru bara að gefast upp út af sitt lítil meðast og fyrirtæki sem skulda alveg svo heimilinn þar sem að sko vextir á verðtryggðum húsnæðislánum þetta er með örugustu veðum sem að fyrir finnast eru þetta komin upp í 4-5%. Þetta er svo sturt og meðal raunstýrivexti síðustu hvað 20 árin eitthvað svo leiðis hafa verið eitthvað um 1,75% meðaltali. Þeir liggja núna í hvað 3,25% með að við 6% verðbólgu og það tala úttekt og aðhald á Seðlabankanum Oddný, með þarna eins og var það til dæmis bara þess að efnaði stefnu Seðlabankans, hún er nánast að blóðmjólka almenning, venjulegt fólk sem er með húsnæðisskuldir, leigumarkaðin, húsnæðismarkaðin, vaxtastefnu og efnaðastefnu Seðlabankans hefur búið hér til mjög alvarlega skortstöðu á húsnæðismarkaði sem að það er ekki fyrir séð bara hreinlega bara hvort við komust að fara stað hefja vinnuna við að komast út úr þessu vegna þess að það er ekkert að gerast og það er engin vilji alveg sama hvar þú horfir og þá þarf ég líka til samfylkingarnar vegna þess að þar er bara þessi hugmyndafræði þéttingu byggðar og þetta er bara eins og eiga við einhvers konar sértrúarsöfnuð, það er ekki hægt að komast út úr því eða komast í það er ekki hægt að koma þessu fólki í skilning það hversu alvarlega þessi staða er þegar maður ræðir við fólkið auðlítið til auðlítið sem maður hefur ekki efni á að borga húsaleguna hefur ekki efni á því og hefur bara lenda á götunni þannig er bara staðan, ekki bara á leigumarkaði líka bara vaxtastíð, þetta er langstæðsti kostnaðaliður hjá fólki
eldra fólk, þú veist, þar staðan að versna til mikilla muna. Við erum að hækka lífeyrisgreiðslur í lífeyrissjóðunum hjá okkur vegna þess að það gekk vel. Nei, það fer megnið að því bara í skerðingar. Þú veist, og svo erum að gort okkur að einhverju kerfi. Þú veist, lífeyrissjóðunum farið séðan út með peninga, mun alltaf tilherrið áhrifum á gengi krónunar. Í staðan fyrir að nýta þá til dæmis þess að byggja upp húsnæði, þannig reyndar verið að liggja fyrir þingina rynka þar heimildir og þeir voru að kaupa sko, heimavelli sem að vera vonandi til þess að þeir fara að setja einhverja fjármun í þessa uppbyggingu. Þú veist, það nóg til að byggingalandi, það nóg til að fjármagni og þekkingin til staðar og við höfum getuna til þess að fara hérna í alvöru átak en það ekki pólitísku vilji til þess. Og það alveg sama hvort þú lítur í stjórnmálunum. Það náttúrulega ekki rétt. En hérna, já, við langar að bæta hérna. Okkur segir það, vegna þess að, það er, vegna þess að það, þetta er það sem, við getum ekki byggt hagkvæmt, Oddný, með því að fara og fá lóðir hérna á þéttingarreitum, það sem áttir að rífa iðnaðarhúsnaði eða verslunarhúsnaði eða meðal annars eins og kaupa lóðirna sem að voru hérna upp á frá Malbyggunastöðuna hérna í Höfðakörinu Ártúrskörinu með einhverju sko milljarða álagningu þú veist, að, þetta gengur ekki við getum þetta ekki og þú veist, og nú erfitt en nú vaksta stíð en þú veist, við erum búin að reyna og reyna, við erum með þess að búin að byggja upp þekkingu með að setja hérna upp bráðabirðhúsnæði af sko bestu mögulegu gæðum þekking sem við höfum þróa hérna með okkur í gegnum Bjarg, í samvenu við Eskihús og Selfossi. Við erum með plönin, staðsetningar það sem við getum byggt í dag. Þetta er norrænni fyrirmynd, við erum búin að skoða þessa hluti í Svíþjóð, Kaupmannahöfn. Alveg sama hvað við leggjum fyrir stjórnmálin. Alveg sama hvað. Veist, það er bara ekki geta til þess að horfast, eða ekki bara vilji til þess að horfast í augum við raunveruleikan. Það er bara, þú veist, þetta er einhver meinloka sem ég skil ekki. Og meðan þjáir fólkið. Já, ég hef á ekki neinu vandarum með að horfa á raunveruleikan og er auðvitað líka í sambandi við fólk sem er þarna í vandræðum. Og hérna, en þekki auðvitað meira til ríkisfjármáluna heldur en ástandið í sveitafélögunum, en þetta þarf auðvitað að spila saman. Og fjármálastöðuleika nefnd Seðlabankans tók fram í sinni skýrslu á dögunum að þeir höfðu miklar áhyggjur af vaxtastiginu og stöðu heimilanna í landinu. Síðan kemur peningastefnunefndin og lækkar ekki skatt, lækkar ekki sem sagt vextina vegna þess að og benda á ríkisfjármálni. Að þeir get ekki nefnir sjá eitthvað merki í ríkisfjármálunum um að hérna að þessi tekjuöflun eða annars konar aðhald. Og meðan þeir sjá það ekki, þá hérna, haldast vextirnir eins og þeir eru. Þannig að það sem að ég held að sé staðsta hagsmunamálið er að taka á ríkisfjármálunum, en því miður er ekki líklegt að það gerist með þessari ríkisstjórn og þess vegna er það þannig að því fyrr sem við förum í kosningar og fáum aðra ríkisstjórn vonandi leita í jafnaðamönnum, að þá getum við farið að horfa framan í þessi vandamála, því það er mikilvægt að Seðlabankin og ríkisstjórnin teimi vagnin í sömu átt en að hérna, það sé ekki ríkisfjármálin að toga hingað og þá verður Seðlabankin að fara að þanga og við byrjum kostnaði. Seðlabankin finnur bara alltaf nýjar og nýjar afsakanir, fyrst var það kjarasamningarnir, það er alltaf þetta hitt, það er alltaf nýjar og nýjar afsakanir. Nú, en þess að afsakun hann skilji bara mjög vel vegna þess að það þarf að taka á ríkisfjármálin. Nú gönguðu frá kjarasamningum og þá er það ríkisfjármálin og ég er ekki að gera lítið því að það þurfum að halda vel og spilunum þar og þar framöndu göttunum. En rökstuðningu Seðlabankans hingað til hefur ekki staðist eina einustu skoðun. Hann er alltaf að fástu verðbólgu sem hann hefur engar stjórn á. Hækka stýrivexti út af þensli í ferðarþjónustunni. Eins og fólk sé að fara að koma hérna veist, út frá því hvaða stýrivextir eru á Íslandi með að velja áfangastat. Þú veist, hvað eru lestu stýrivextinir? Hvert er að fara með fjölskylduna í sumar? Varandi húsnæðismarkaðin, hann ber ekki bara ábyrð á stöðinu húsnæðismarkaði og áhrifum hennar á verðbólgu heldur bjóana til að stóru hluta með því að lækka vexti, það skart, hratt, að það verður til áhlaup á þess að
koma með mótvægisaðgerðir eins og stytta í hámars lánstíma húsnæðislána, hvetja til uppbyggingar eða slíkt. Síðan þeir eru búið að leiða fólk í þessa gildur og þá eru þeir kerðið síðan upp aftur og ég vona að vesti byrja að lækka en þeir munu gera það mjög hægt, veist, við erum að tala bara einhver brot að því sem að þyrta að vera og það verður öruglega, sko, staðan verður öruglega svona þröng, öruglega eitthvað fram út eða út þetta ár, myndi ég segja, mjög hátt vaxtastig og hátt, og ég held að, sko, áhrifina er farið að gæta og þú veist, þetta er ekki bara, sko, heimilin, þetta er líka samsjöppun á fyrirtækjamarka, þessi það er að segja lítil og meðalstór fyrirtæki sem er skulda mikið, þau bara mun ekki lifa þetta og þetta er að gerast bara, þú veist, þetta er að gerast núna. Þetta er bara að gerast núna og fólkið mun tapa aðlegun í stóru stíl. Ég er búin að benda á þetta árum saman og þetta er að gerast. Mm-hmm. Hér verðum við enda það. Við erum komin svona fram yfir tíman okkur eins og við gerum alltaf. Sko. En gestir okkar voru Hulda Þórisdóttir, prófessor við Háskóla Íslands, Oddný Harðardóttir, alþingismaður og Ragnar Þór Ingólfsson, formaður VFR. Gunnar Smári, á sitjum við eftir. Hverjum okkar góðu gesti og sýttum eftir. Komum eftir augnablik aftur. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað. Og stundum er eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hrífvesnað frá árinu 2021. Sex af hverjum 10 félögum í Eblingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.